Buenos días, ya despiértate. Oye, es en serio. 5 minutos más, no. Es un día nuevo, tienes que echarle muchas ganas, así es que ya párate. Y no me digas que no te vas a despertar, porque tienes clases y tienes trabajo, así es que párate ya. Tú puedes. Eres un campeón. Neta, ya, párate de tu cama. Es en serio. No te voy a dejar de molestar hasta que lo hagas. 1, 2. Ya. Oye, es en serio. Ya. Te sigo esperando. Ya, párate.